Пӗр кун ӳнер юратакансем эпир халӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче виҫҫӗмӗш этажра. Ку пирӗн залсенче чӑваш ӳнер основателӗсем Спиридонов Моисей Спиридонович, Юрий Антонович Зайцев, Сверчков Никита Кузьмич тата Кокель Алексей Афанасьевич картинисем ҫакӑнта ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Чӑваш ӳнер культури вӑл революциччен вообще вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӑхӑтӗнче Чӑвашра пулман та. Мӗншӗн тесен ӳнер, ҫакӑн пек профессионаллӑ ӳнер, масляная живопись тетпӗр эпир, ӗнтӗ вырӑсла ҫавӑн пек калатпӑр, чӑвашла куҫарман ӑна. Вӑл пуҫланнӑ пирӗн патӑрта революци хыҫҫӑн, ҫирӗммӗш ӗмӗрте анчах пуҫланнӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн пулман профессионаллӑ хатӗрленнӗ хатӗр художниксем пулман, ӳнерҫӗсем пулман. Вӗсене Санкт-Петербургра академинче вӗрентнӗ. Унта профессионалсене хатӗрленӗ. А пирӗн Чӑваш Енӗнче Алаттӑр ятлӑ хулара гравер училище пулса унта тоже ӗнтӗ хатӗрленӗ мастерсене, но вӗсем живопиҫпа ӗҫлемен. Но вот революци хыҫҫӑн ҫирӗммӗш ҫулсенче, ҫирӗм иккӗмӗш, ҫирӗм тӑваттӑмӗш ҫулсенче, ҫирӗммӗш ӗмӗрте пирӗн патне малтан ӗнтӗ Хусан училищинче вӗренсе, ун хыҫҫӑн Санкт-Петербург академине пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн патӑра килсе пирӗн ентешсем, Енӗш Нӑрваш ялӗнче пурӑнакан икӗ питӗ патвар ҫын, Моисей Спиридоновичпа Никита Кузьмич Сверчков. Вӗсем кунта Чӑваш Енне килсех хӑйсен тӑван енне килсен академи пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫакӑнта Чӑваш Енче пире пирӗн училище уҫнӑ. Училище вӑл Улатӑртан куҫса килнӗ граверный училище кунта Шупашкара, Шупашкар хулине пирӗн тӗп хулана килсе куҫнӑ. Ҫавӑнта вара хатӗрле пуҫланӑ специалистсене, масляный живопиҫпе ӗҫлеме пуҫлакан студентсене. Ку залра питӗ интересный пирӗн ҫак картина ӗнтӗ Юрий Антонович Зайцев. Мӗн енчен вӑл питӗ интересный? Ҫакӑнта вот ҫакӑнта пӑхма ыйтатӑп сире ҫак картинӑна. Вот ҫак вот Юрий Антонович Зайцевӑн картини, вӑл мӗн енчен интересный? Пӗрремӗшӗ, Юрий Антонович Зайцев вӑл профессиональное образование илмен. Вӑл любитель теҫҫӗ ӗнтӗ. Он профессиллӗ хатӗрлемен ҫын. Но вӑл питӗ талантлӑ ҫын пулнӑ, питӗ патвар талантлӑ, питӗ шухӑшлакан, ӗҫлеме юратакан ҫын пулнӑ. Ку картин ҫинче Ҫавал, пирӗн ҫавӑн пек юханшыв пур, Ҫавал ятлӑ вӑл. Ҫав Ҫавал юханшыв ҫинче вӑл ҫакӑн пек курнӑ картин. Ну, ҫакӑнта самое интересное мӗскер. Вот ак ҫак пӗлӗтсем ҫинче унӑн автопортречӗ. Тата ҫак картинӑна кӑтартасшӑн эпӗ сире. Вот ҫак картина ҫинче ӗнтӗ мӗн кӑтартасшӑн эпӗ сире. Вот ак ҫак мӗнсем, вот кунта мӗн уйӑх, вӑл ӗнтӗ мусульман тӗнчин тоже ҫак знак пур уйӑх. Ну, шереписем, кусем ӗнтӗ укҫасем пулса, пӑлхар укҫасем, ак ҫаксем ракушки каури декеннисем, ак кунта ҫичӗ рет. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ. Ҫичӗ рет. Ҫав Египетра та тоже ҫичӗ рет ҫав пек украшени. И ҫакӑнта тата айларах кунта курӑнман ӗнтӗ. Вот, вот ҫакӑн, ак ҫакӑн пек знак вӑл. Ҫакӑн пек знак пур Египетра та. То есть тепӗр урӑхла каласан, чӑваш халӑхӗ, наверное, чӑнах та питӗ ӗлӗкхи авал халӑх. Ҫак картина ҫинче кӑтартнӑ киремет. Вот ак ҫак йывӑҫ, типӗ йывӑҫ, вӑл киремет. Чӑваш турри пулнӑ ӗнтӗ. Чӑваш хӑйӗн чиркӳ ӗнтӗ, чӳк, кӗл тума кайнӑ вырӑн, киремет. Вот. Чӑвашсем ҫакӑн пек вырӑнта ӗнтӗ хӑйсен туррисене жертва илсе панӑ ӗнтӗ. Выльӑх пусса, ҫӑкӑр алтарь ҫинче ҫакӑнта хурса. Чӑваш халӑхӗ вӑл питӗ ӗҫчен халӑх. Питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ халӑх. Ун ӑшӗнче юрату пурӑнать. Ҫынсене юратать. Усал халӑх мар. Ӗҫчен, лайӑх кӑмӑллӑ халӑх. Манӑн фамилия Козлов Геннадий Васильевич. Эп Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 1937 ҫулта никӗсленнӗ. Малтан ӗнтӗ ку керменре пулман, урӑх ҫурт пулса пирӗн Роза Люксембург урамӗнче пулса, унта пирӗн малтан 241 картин пулса анчах. А халь пирӗн фондсенче 20 пине яхӑн. Вӑл чӑнах та питӗ нумай. Ку кермене эпир 1985 ҫулта анчах куҫса вӑл ҫулне Атӑл, Аслӑ Атӑл пирӗн курав, ҫавӑн пек уже вуннӑмӗш курава ирттертӗмӗр пӗлтӗр хамӑр музейра ҫак керменте. Вот. 1985 ҫулта анчах ҫакӑнта эпир куҫнӑ. Ҫав Шатилов проекчӗпе ятарласа тунӑ ӳнер валли, ӳнер музейӗ валли ятарласа тунӑ проектпа ҫак кермене тунӑ. Аслӑ Атӑл куравне улттӑмӗш курав пулса вӑл мӗн Раҫҫей куравӗ ӗнтӗ вӑл пулса ун чухне. Вот ҫавӑн чухне ҫакӑн пиллӗкмӗш ҫулта ҫак ӳнер музей зданине уҫса ун хыҫҫӑн, ҫав курав хыҫҫӑн кунта ӗнтӗ основной ӗнтӗ ҫак Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ ҫак зданинче 85-мӗш ҫултан. Культура йӗри-тавра пӑхсан та пур халӑха та пӗрлештерет. Культура пӗрлештерет. Экономика та мар, может, культура чӑн та. Экономика мар, культура мӗн пур халӑха пӗрлештерет, ҫынсене тасарах тӑвать, чунӗсене тасатать, ӑшӑтать. Вот ҫавӑнпа каласшӑн эпӗ, культура кирлӗ. Халӑха культура кӑтартас пулать. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак ӳнер музейӗнчи куравсене тӑватпӑр эпир. Вӑл халӑхшӑн. Халӑх тасарах пултӑр, кӑмӑллӑрах пултӑр тесе пӗр-пӗрне юратчӑр, усалан туччӑр. Вот ҫав шухӑшпа эпир ҫакӑнта ҫавӑн пек шухӑшсемпе, ҫавӑн пек ӗмӗтсемпе ҫакӑнта пурӑнатпӑр, тӑрӑшатпӑр халӑх валли. Тавтапуҫ сире.